Upa um tahbeh jing, tuni ni 600 lhinna Pathen phasah hin tin, kei jong kahung chan in le Pathen kathangvah e. Kahung chan dan hi, thil kidang soso jeng in na. Kei phat kachan a le thil kidang khat aum jeng. Tuni a ni 600 lhinna ahi. Tuni a hi, phat jong hi ahung tam thou in. Chomkhat Pathen thu a kitilkhou u tin, la khat na sa u tin, aban le taona i tin, ni le ye na bol u tin. Cha chu khatvei tao a le, khatvei taona point ho hi sei katin. Phat um nalai le Pathen vahchoi khom ding ahi. Ajeh chu mipin Pathen vahchoi lai hi, hahsa behseh in aum pon na. Hijeh chun achaina le hi, la ni beh isah uva kikhen ding kanom. Bible in sim masang hi, abung chang in sei ta jeng katin. Chuin ama chu akouvin Jesu mina thu asei louhelna dingun le ahil louhelna dingun akhamchah tauve. Ahivangin Peter le John in adonbut lhonin ajah uva, Pathen thu sanga nangho thu ngaijoh chu Pathen mitmu a dih nam? Nangho geltoh un. Keiho vang thil kamu chanseu, kajah chanseu seilouvin kaum thei pouve, ati lhon e. Pathen in phatthei boh peh tahen. Hiche hi itilkhou dinga kadeisah ahi. Tumasang, nikum tam a chun, taona a kahung ngai le, kum 10 lam Pathen na kahin toh khompi, crusade program ho a. Ama chun phone in bol in, chalai ho gari kaga koi a le. Ahile, hoiya na um am eihin tin, ngailut tah in kul chung chang. GMFDI a taona mangin kache e, kati le. Phone in bol chu. Ahile, kum tampi Hallelujah Prayer Band organize nahin bol in, nabol ho hi natahsan lou khat hitam? Nangho taona chu napom lou khat hitam, laiya chu naga che. Thakhat khat ahi, hui macha akikhel a poi Pathen koma kache e. Lam chan kibol lhon le. Ahilai a hung kilut thei talou, nakikhen jou uva jong kakihou. Hiche nia kipat a chu tuchan geiya phone kibol khalou kai. Kum khat val ache tai. Kidang in a. Hichu neokhat introduction pam a. Introduction pam a hin. Asei ding jong hi, themkhat isung la um e. Achesa, tarik 6 a pat a, 12 kikah, May 2024, 23, na, kum 2023, gal um ding dan, hung kisei a pat in, tengle, nam lamkai ho, abana hou lamkai ho, abana haosa ho, ahin koukhom laiyin, live a kana ven. Ahile hichea chun, inam pumpi ichonset nau, ithilbol khel ho, ichonnamthah ho, thilse ho ibol ho, Pathen in abonchan eiphondoh peh tauve. Hiche kangai jing laiyin, tunin nikhat hi kahung lut lai le, continue peh, Lhagao mong thu ahin sei lai. Hiche phondoh a kona chu kei vang, hiche thu kajah a kipat a hi, kisurrender kahi tai. Hallelujah. Kachonna ho, kalhinlelna ho, nampi chonsetna ho, tengle igam in Pathen ibel louna ho hi, tuna hiche thuphong in, Pathen Lhagao in asei a kipat a hi, tunia hi, kalungthim a hiche ging ging jeng. Ahinla, tunia kasei nom chu, hichan geiya i umdan ho chu, anunga kabol a, aphondoh a, iseidoh nung uva, chuteng le, ipi ham, chonset jong lungphei lou, ahina jong kigeldoh lou, abana, phat tina, Pathen in eihoupina jong gelkhohna neilou ma um jing ho hi, kagel a le tuni hin Pathen toh kikah hi itobang in akigamla tadem ti hi kangaito ahi. Ajeh chu Pathen aw ja theilou na, akiphonna jong, chuteng akihilna jong hetchen theilou kiti hi, Pathen toh relationship pa aneina hi gamla ding ham ti hi kei katahsan ahi. Nehemiah mong in jong koima chonpha akimu poi. Ajeh chu Psalm number 14, chang 3na chu sim leu chun, Pathen in vana kon in mihemte chingthei a natoh um nam tin ahin ven. Khatcha jong aumpoi. Abona amon sei in ahi. Pathen lungtoh khatcha aumpoi, khat jeng cha jong aumpoi ati. Hiche a chu ken jong kana sei jing tan. Pathen in hitobang mi, nam mite chu ijeh uva Pathen in angailutna eikou uva, semphat ding eigot uva, tundoh ding eigot uva, tengle ichan diu thilpha tampi tohgon anei, purpose nei a Pathen in eihung del u ahi kati e. Hiche hethei louva, hinkho mang hi nalai uva le, tuni hin, inam u jong damvah pon tin, nang jong damvah pon natin, tengle i society u jong hi, tunia hi, khangtou lou ding ahi ti kasei nom. Ahinla, tunia hin, hilai Pathen in eikou nau, tengle, inam le igam a dinga pan la jing a hung a, tunin mi 600 hinna chan a hung pang ho hi, tunin Thuphon in asei banga hi, mi hampha ahiuve. Hallelujah. Ichan diu hi leiset jeng louva, van khopi a jong chan nei ding hita jeh in, kipah uvin ati e. Hia hi kangaito a le tuna kipah lou thei lou. I kipah nau hi leiset diu louva, tonsot gam a jong kipah diu hi. Tu hi honchan ini ja jing tau. Kipah um tah ahin, Psalm 126, chang 3na chu isim a ahile, Pakai in eiho dingin thil nasatah tah eibol peh tauvin. Eiho, ikipah tauve ati. Hallelujah. Tuna nakipah lou ham sopite ho? Koi a kipah lou hilai a hung nam na? Lai hi Bible in simdoh nau a chun, i la ngai le, solchahte khang lai in, Jesu Christa nungjui a um 12 lah a chun mi khat Judas Iscariot ana, ama jodoh in apang tan, kum 3 mal anungjui pa chun, dangka 30, dangka 30 ana kijodoh in, atungpi apohkeh tan, Hinnom phai changa thilong chunga kikhai in ama hi agilpi a chun ahung tan in, noi lampi a aleng han, agilpi atat jal in, agil alongdoh in, chuchun thi neo seh in athi e. Pathen helou kiti ho hi, thina jong hi nom atoh lou e. Ana ve leu chun, huhhingna neilou ho thi a ahi, sopite ho. Thi vah theilou hi. Ajeh chu alhagao u achen ding mun ahi tia chu, ola, ipi ham angaito nau hipoi. Achun ani uva hahsat tia chu, nom a thi lou hi. Isat, isat ding hi tin. Pathen a mi pengthah ho thi chu nom a, nom a, ahi tapou ahi. Ajeh chu malai a, Abraham te ho, Jacob te ho, tengle Isaac te ho, ana thi dan u chu thu asei sei a, ana kisei lou le, ana gao han ahi na. Nomtah in, Pathen mite ho. Tuna thi hahsa tah a, thi ho hi mi pengthah lou ahi tia Paul in asei. Hiti hi angai, sopite ho. Solchahte khang lai in, kana sei ta, kana sei ahi. Isei ma bang in, Pentecost ni ahung lhun in, Pakai Jesun ipi asei em tile, Pa thutep keiya kona nanga jing u chu Jerusalem dalha in, keiya kona nanga Lhagao Theng chu kahin sol e ti anga jing lai uvin. Amaho potdoh pouve, ahinla Solchah bung 2-na isim a ahile, ni 40 gei atahsan ho koma kilah in, atahsan ho koma kilah e, ti umlou ahi Bible a. Herod lengpa koma jong akilah pon, athi a thokit nungin. Pilate leng koma jong akilah pon, chule thempu pipu ho jong akimusah pon. Atahsan ho koma akilah e, hallelujah. Corinth, Second Corinth langa koi pat a le, mi 5000 tin, 500 jong ahin tin, suti thei hin tin, mi 500 lah jong khat beh lah in ahi. Hia hi kagel a le tunin, hiche Pentecost ni jong hin, Pathen Lhagao Theng seijui te ho chang tauvin, mi 120 Pentecost nin Lhagao Theng achang u ahi. Hiche nin Peter in thu asei a le mi 3000 apeng thei, hallelujah. Gam 16 a pat a hung ahi ve. Ama pao cheh in akijah uve. Pathen in amangcha e. Amaho chun Pathen thu asei uve, ache uvin, ana damlou ho adamsah uvin, thilha sanga anodoh uvin, sanga ahile, sei khel ahi. Thilha anodoh uvin, lhagao gilou anodoh uvin, vantil gilou ho aphoh uvin, chuteng le mitcho ho, ahilou le bolmo kidang ho, tamtah thil kidang, seijui ho abol lai hin, mipi tamtah in atahsan un baptize achang uve. Hallelujah. Hiche dungjuiya chun Gospel kipana thupha, janhia Easter Sunday message a ingai bang uvin, nangho che uvin lang, kipana thupha Gospel hi kasei phong un. Atahsan a chu Apa, Cha, Lhagao Theng min in baptize kabol un, tia sol ho chu, tuni ivet a ahile, atahsan a kipe in, thilbol kidang tamtah abol un. Ahile hichea chun koi ho lunghang ham? Hiche Jesu min a thu nahil u hi ngahong ta. Ngauvin lang sei tahih uvin tin akham u ahi, tin simdoh le. Ahinla, Peter le John in adonbut lhon in, kathilmu changseh le kajah ho changseh seilouvin kaum thei pouve ati. Hallelujah. Hitobang a chun, tunin jong, alhangpia kahin sei kahoulim ding ahi. GMFDI muna, itobang kibol ham, ahiloule ipi um ham, tengle Pathen in iti eidil u ham, chutengle Pathen in ikoma ijat thu asei em, ti ho ahechen ho hi. Tunai, kon ijat sei jongle, tunai hi itahsan u, kiphut khat ahitai. Pathen thugil jong hetauvin, theologian hon ahet lou tamtah ahet, thil kisel ko Pathen eihil uvin. Meithai khat jeng jong chu, pastor khat jong athat jo ding katahsan tapoi. Hallelujah. Hiche nunga backslide ham, ahiloule tahsan lou ham chu, ama se le pha het le pan. Avangse ding. I um ding dan, i chon ding dan, i duty ho jong hi, eiseipeh ding ahi. Tunia hi, tamtah in sei tauvin, hilai a ikikhop khom hi, mo a kikhop khom hilou ahi. Ajeh chu khonung teng le, seijui 12 ho, ahiloule 11 ho bana, atahsan ho, Pathen in angansei ho bang ahi. Imun imun cheh a, lhagao mangthai ding man dinga, Pathen in eikou khom uva, assignment eibol u ahi ti kasei nom e. Tuna thai kile u ahi. Hia chu hat pan a ipan u ahi. Tuna Pathen in hichan gei eidil diu akithei pon ahi. Jongle hilai muna Pathen lhachate ho, Evangelist Chinkholam ahin, Evangelist Thanglinsei ahin, Golang Nek Robert ahin, tengle inneipa Pu Thangsei ahin, tengle hilai muna Different Able Tidam, Differently Able na. Hia um ho loi hi, i va nai le, amaho lhachat toh dan. Ahilouleh, usher ho, tengle, amaho pohna ho hi, i va nai le. Kidang tah a Pathen in amanchah uva. Tunia hilai muna, alhacha ho Pathen in amanchah. Lhagao gilou ho along le, abana, ana damlou suhdam uva, asanga sima, pengthah lou ho lhagao huhhingna amusah ho hi, akidan dan hi, hethei lou lai, inam mipi atam atam nalai. Chuteng le, hilai muna, mi bang jou lou, agol kiphah jou lou ho, nikhat chen jong, eihon sim dinga jong ngapchat umlou, kum tampi, Pathen lhachate hon abuipi hi. Tuna nang le kei in nikhat chen jong kibuipi jou lou ding. Hitobang natohna mun kiti hi. Tuna iti nagel ngam soh te. Abana, lhagao gilou in atha ding, alhagao jong atahsa jong asuhmang got. Mi aja asim, asang asim a, damna mun. Hilai muna thil kidang tahtah tampi imu na ho hi. Tuna inam mipi hethei lou laiya. Hilai atohna ho hi, kipapina jong thuthot le, kithopina ding jong lung neilou a, lunggel neilou laiya. Apohgih ding u tampi sei bebe nalai ho hi. Tuna kei gel dan tah in vang, adam sungin vang, vangbohna chang ponte kati lou. Mihem in, idam sunga hi Pathen in eisem hi, chihna jong Pathen in eipeh ding, lunggel theina jong eipeh ding. A Pathen lhagao thuphon chu natahsan lou jongle, nakitong thil kibol ho hi, hoitah in study bol in lang kipapi be kati e. Hiche hilou. Thingnoi hon in support bol le son in bei tante kisumang tante. Ti hon sim ta. Ken subei po nate. Pathen toh nakitah diu jeh. Ima lo thei po nate. Tamtah kaho se le pai. Ima chu kai po e ma. Pastor ija lam khat, evangelist ija lam khat. Nangin ipi nabol am? Ipi na natoh am? Lhagao ijat namat am? Chaga genthei ijat nasep nabol ta am? Pathen thu mi ijat huhhingna naneisah tam tia hi, ka counter jing e sopite. Nangin ijat natoh lou tam, GMFDI a, nakitong thil kibol khun nang nuisat thei poi kati lou e. Kipah chu kago go a, kakichai di. Gilou. Imacha kibol lou. Society a dinga jong imacha kiphatchom lou. Mi kidem kidem jeng. Angai jong lou sula. Asa pao neo neo vang, pao neo vang e. Neo vang a. Loi ka neo vang vang, ana na sa ka jong chu. Pathen in choi pon, Pathen a ma chi imacha kipon. Jongle. Mihem na chu na. Adih seh, thutah a ipat a le koimacha eineh thei. Hia hi kagel chu. Tuna thilpha hi jat min abol unga. Apohgih diu, tuna arum ma matak ka mai le hapa ti gana me hi ken na. Agih chunga, agih poh behseh hi, tuna vangboh chang pou hinte, kati chu. Damsung ma, damsung ma. Kisih ngai chu, kati, het ngai chu. Mi in thilpha bol a ina chonphat nung a ga neh chu. Chonse ho na chonset ga poh jou lou chu. Chonpha chu chonphat ga leiset a dam lai jong aneh chu. Matthew bung 5 khu. Mol chunga Pakai Jesu teaching thuhil ho ana sim leu chun, mi lungneng ho chu vannoi leiset lou diu chu. Lhagao a vaicha chu anunnom ahi chu. Mi lungset te ho kilungset ding chu. Hiche chu achan ding Jesu na. Leiset a jong ibol phat ding a toh kai sa. Niseh a lampi dinga, taona manga hunga, mi alhom pen a 305 kitah tao ahi ve, Pathen dan le. Akhutia le, tuna eiho taona manga hung ho, iche nung le, inung a, thil hettu ma hichan kum ni val set inung he. Asuti mo hi loi a kipe lou. Hiche ho seise thei nalai kiti chu mi ngai koi kati. Khat le be hung lang, athu tahsan hi jong le chun, touna be hung mo pha tang mo. Mo kihong na be ding. Atao ho ding be kihong na ding. Na dem dem sang ding. Min thilpha bol, thilpha bol jing. Ini bol thei lou a jong le, mi bol te kipapi ngai chu na. Pathen jong hi, ipachat le kipah ahi chu. Ese jong ipachat le kipah chu ne. Chapang ho jong ipachat le kipah chu na. Pathen jong mo ipachat le kipah le, mi na la chu ipachat le kipah ding ti chu na. Ole kipah, pachat, ipi a anunga koi na ya lou a. Ole kan seise diu ham. Kipah hi de de tao chu. Kan pachat a le kipah ding ti ngai chu na. Mi na jong pachat kingai na. Leiset chunga hi koima pachat dei lou, koima um lou. Hia hi tunin sopite ho. Keihon vang ka thil mu chanseu le ka ja ho seilou thei aum pouve ti. Akhutia le tunia hi, mi hijat Pathen koma itao uva, ithil mu le kipana Pathen vahchoina sa, Pathen Lhagao Theng thuphon cha ho hi, iti na kipana le hung kati. Hia chu na sim pa. I vangpha uve, Pathen cha hi, Christa nei min vang. Kipana kimchan na toh hi ti no. Hallelujah. Ana i toh uva le kipa hi. I toh lou uva le kipa hi. Hichu hi, Pathen na toh. Eima nei tahsan lou uva jong le, na kitong changse beh hin tahsan. Na kitong changse jal beh hin tahsan. Pakai lunglam ipi na ka toh diu ham. Ahin sol ahi tahsan leu chun Pathen na toh, Pathen lunglam ahi. Hallelujah. Tunia hi tampi ka sei nom e, ahivang. Tunia het diu chu, thilsoh ho, tunia i lam pumpi, lhagao mangthai ding tamtah, mangthai ding ho, huhdoh a pang, ana damlou damna mun, kei le kei jong ka damna mun, nang jong, nang le kei jong, i damnau mun, Pathen in eisudamnau mun hi, iti khang a, ahilou le iti a, i sumil diu ham kati nom ahi. I cha i naote, houbung lamkai hon eitaopi khalou. Pathen na kum ijat hung tongin, in tilkhou uva hi tam be lou pi. Pathen jal a, ei le ei kikitoh da le bou chu. Ei tilkhou chu, meithai chana tao kom hon. Crusade camp khat a che ding a le, na bahar a le tia, taona toh i thua, spot le tia, 1500 tia ei sponsor hi. Houbung in sponsor ei bol jong le, atham se ding, ei en se ding um nalai chu. Tia chu non sponsor da ka tia ka. Hichun tunin ve tang Pathen natoh kipapi thei louvin ama dimset e. Tunin gelin sopite ho, kasei nom chu, Elijah thil kidang Pakai Jesu phatna che dunga seijui hon tampi ana damlou ho sudam a, thilha nodoh uva, tengle mitcho ho, Pakai Jesun kho musah ho, laiphat a jong thempupi ho chohdoh uva pang ahi. Abana hiche tunia hi, hiche thu nasei u hi, Jesu mina thu nahil uvin natauvin, tia kham ho chu thempupi pu ho le, Pharisee ho le, Saddukai ho. Thu chung toh kituh u ham. Pakhat thim u na. Equivalent na. Kibang chu. Akhut a le ana lunghang mai thei. Ahivangin, adamlou ho vang kahou poi. Hiche kaseina ahi. Tuna, inam pumpi. Mun chom chom a vannoi leiset All India i umnau mun a, tuna hilai mun, ipi ham, fellowship join in bol ho jouse, kipa ume, Pathen in phatthei boh hen lang. Vangbohna chan ding. Kin vangbohna kape thei poi. Van Pathen, hatchungnung Pathen, Alpha le Omega, tonsot Pathen hing ding chun phatthei boh ding ahi. China hetna pe ding ahi. Inchen khosa jong phatthei achan ding ahi. China jong ape ding ahi. Thilbol theina jong ape ding ahi. Hiche chu ape thei chu koima akium pon. Tunia eidil uva, aphat jousea eingailu pau, ahinna tupan eihung pe ding ahi. Akhuti a le tunia hi, Chevin, seiphong un, chuteng le mopohna kipe ho, lhagao mang man uvin, lhagao mang huhdoh uvin. Kathoh jou poi ati hi, ogin hi, eiho, ijah u hi. Tuna, bol ding le tong ding ahi Pathen in eingansei u hi ti hi, tunin, chomcha, kahin seidoh ahi. Pathen in athu seinau, phatthei boh ding ahi. La khat kasah. La hi sah diu hi, 240, Silung leng in tahsan in, lau le. Ti chu, na kum ulon, la hin pan uvin tin, bel ni jong le bel tung jong le sah diu. Aban item khat ve chu, ni bol ding chu in. Item hi, na sah jong pha len phung tang te, oh. Bon san di mo kele. Yesu me. Chulai muna lhacha natong ho jouse, mi phajou lou ho jong taopi u hitin, chuteng le, athum ani na chun, nam pumpi, kingailutna, kilungto tah a pan la khom jing thei diuvin tao u hitin. Abana athumna hin, gal le tol nei ihi jing jeh uvin, gamsung vengtup dinga pang, nam sepai ho le volunteers ho jouse, volunteer ho jouse na. Amaho hi Pathen umpina achan na diuvin, Pathen umpina itih na hin, asei bangin, Paul sei bangin, Michael in aumpi itih na hin. Nang a, mun chom a holoi tonna pu ani na. Chi mi lungset um tah ahi ne. Pastor khat jong chu mun khat ahi. Michael in umpi jeng tin tonna nei ne. Ana ve leu chun vai hung bui mai. Hijeh chun tunin Pathen hi tonna thu hilou. Tulai a, pulpit a tonna sem sem ho jong ken Pathen thusei in ka ngai. Ajeh chu Genesis a pat a Revelation a hi tonna thu umlou chu. Thutah kisei lou chu. Mi nuisat sa uva hi joke bou chu, joke a. Kei chu choi ka dei lou. Ken jong ka sei nom pon tonna. Pathen thu hi thu hi ngai. Abraham jong ana tot pon, Noah jong tot khalou. Isaac te ho, Jacob te ho, Gideon te ho jong, ahilou le Gideon te ho jong, Joseph te ho jong. Koima cha tot lou le. New Testament lang i vet le Jesu jong tot lou. Miting Paul ho jong tonna sem le nui li di ve ve ti um. Peter jong Solomon khem kum chu ka chun tonna sem ni lung ke ti um lou. Pulpit a kiding a tonna kisem a. Thu kisei mo mo chu Pathen thusei lou in joker. Adih chu sei na tah tah sei lou. Thutah kisei lou. Hijeh chun i nam u hi kitahna ngai hi. Hichun tunin nam sepai ho. Genthei tah a um a, tuna in na, in mun a, den dep loi, iman a bol poi ti, sum la pe lou, ahivang a WhatsApp da dunga, area ho, lungset um tah. Taopi u te, sopi te ho, aum ding lou, achon thei ding u te. Min gu noi nai noi a, hui la a, thokang vai si la, bot la a, genthei tah a nampi ngailutna jal hin ko sacrifice ahi. Hichu kidem thei nalai. Pathen koma taopi u hi, tunin. Chu jouse taopi u tin. Pastor Ngamlun a chaina khat kisei na phan te. Tao ta te. Acha ho ding, laimun a ho ding, nam sepai ho ding, volunteer ho ding. Leiset chunga Pakai miching mithem ima ahi ding pon. Tunin anam pumpi diuva hesoh genthei kisa louva, nangma a kona Pakai lolhin ding kinem a hung kalson khom thei nalai a, nei koi uva tu kiti le dan phat a, kanam sunga kilungtona ding, kanam lamkai te ho phattheichanna ding, hiche lai muna nangma aw kajah nau muna, Pakai nalhacha te ho jouse a ding, kasopite ho kipin ho a ding, Pakai napanpina kathum ho jouse, kasei ding lamte ho nagao neisuh kit un lang, kathum kha teu kanam pumpi diuva phatthei neiboh poh tauvin tin, Pakai Jesu minin kahin tao khom ahi. Amen. Hallelujah. Amen. Ana ching tin la hi pi ni ka la lamkai hon la lem in la ka kam la ni ni. Ka la hai ko ngal. Taongai ten ding hi, si ku in. Taona khatvei ni chi kit na ding ahin thum kan ko kit in. Pathen lungmong a ihou thei diu gam idei u ahi. Ati dia sei a chu. Lungmong sel a ama vahchoi diu ama. Mi gam a hi Pathen hi hoitah a kihou thei lou ahi. Ajeh chu Babylon gam a jong Israel chaten, Juda te hon hou thei lou ahi. Hijeh chun tunin Mizoram in state mutan, chuteng le Nagaland, Naga te hin Nagaland anei tauvin. Chin in Chin state anei uvin. Eiho lai a um ho, eipao tho ho hin. Eipao tho ho hin, Thadou ho mai mai pi lou kit. Akihet a jouse hin gam inei nai lou. Hia hi lungmong a Pathen loupina kit a gam tum inei lou uva hi, separate, separate iti pau hi, tunia hi. Pathen in vang chun kapeh ding nei ve, kalungto ve kati. Hijongle tunia hi, lungmong a Pathen in hung diu gam thum u te kati chu. Na gam diu in tao hin ti chu, asei na hijongle. Ama ihou thei diu va, atum a ikivaipoh diu gam hi diu in aum na. Jouse. Hijongle Pathen in eipeh diu jongle tunia, eipeh loi loi ding jong te kati chu. Jong kisem thah loi loi u tin. Pathen jong eipeh loi loi ngal aum tai. Kati a kasei banga chu, koi koi kap ding, koi koi toh kinah ding ati vang. Nanom ngai le, thangtung jou langa, open air a. Nahon kakidel ding kakinah le, keiho vang kajao lou tapouve kati. Ngal ching behseh. Ani na hin, tuchung Pathen Lhagao Theng thuphon. Number 4 chu ga veu tin, hoi kasai. Ajeh chu keiman kitepna sa ahi. Kathupeh nanit uva nachon teng uleh, nagalmiteu jong nasuh uva kapansah ding ahi. Keiman kana seisa ahibouve, hijeh chun tun nangho sumang ding le galdou dingin koimacha kipat taponte, kipat tapon tin, nangho seihu ding le nangho langa pang ding hung ki-utho jo ding ahi tapouve. Hallelujah. Tuni hin ichennau India, Burma, Bangladesh lama inam mite ho, hetthei ho jong geldoh utin, ichung thu sei ding Pathen in kichutho diu ahitai ti bangin, leng ho ding, teng le vaihom ho, thunei ho, vannoiya vaihom ho dingin tao ho. Ajeh chu chung thu sei ding Pathen in tampi eipeh le dingin tao ho. Abana, achaina dinga, Pathen in atheng dinga eikou ahijeh in, ithenna dingin tao. Second Corinth bung 7 chang 1 a chun ivet ahile, tahsa le lhagao a kisuhbuhna chengse a konin themchan kimin um uvin. Akhuti le tahsa dinga jong chu themna kiti hi ahoi ahoi, profit ava ahoi ahoi. Eima le eima phat bouva suicide kibol hi Pathen thu toh kitoh. Themna kiti hi tahsa jong aga le ne. Nadam sot ding, nahin sot ding. Pathen in atepeh gam, gam dei khu chu alhunna dinga chu tunia hi themna hi pon man ngai. Kei mun khat a kabol a kathusei na hi, pasal khat mipa khat ahung ding doh e. Pathen in thil jouse sei ni neh thei soh kei. Ahipoi. Athusei pen a idon nahi. Kipana chu ding, chomkhat ding tading katia. Akhuti le, Pathen in thil jouse sei, neh thei ding asei soh kei ngai le, tuni lha le thinglhang ngai a chu, namtul poison khu, nan kihol ding, kikhen pha ngai le. Nan koma nan kihol ding, nan neh ding, khop jo, khop a nang ding le. Kipana chu, oi pu, speaker pu, chuvang chu namtul, chuvang chu kine le kathi jo kei le, Pathen in asem chu la. Mi athi soh kei nati lou. Nahung kihom diu, nang neh soh kei diu, nahung kihom diu, kei le, kithi ta diu. Mi athi chu la Pathen in asem lou si. Ingol dan dan chu, Guphunga jali kitu ho khu sagol ten neh kha ho chu. Loi ho na neh kha ho pi, keiho neh kha ho. Dungphu lai kibol vai neh. Jaba ja ho. Kani jong khu sagol ten neh kha ho pi. Keiho neh kha ho. Sagi na na jou tai ti kani le. Na ja ho ma. Bo ho na na chai te ka kani le ti ka na ja ho. Pathen sem ho ni neo. Chonse chungnung hi tun tha e. Pathen gam a che lou ding te ho cho cho ho. Bible te to a kasei hi. Pathen gam a lut lou ding. Tolthat chu, chonsetna sangpen chu tolthat ahi. Ama le ama kithat chu tolthat sangpen ahi. Tolthat lungsunga chun tolsat hi kei lou chen poi Bible. Khutia le mi that ho sohcha lou ding kisih le. Pathen thu asei. Hijeh chun tuni hin i thenna diu hi nam pumpi thenna i koi i man u ngai chu. Ka jong lai muna i sei jing u na. Taona manga u chu kipa u chu. Ahivanga chet le mo ka jing tau. Chu hi dalha le ring khat cha u. Chet dan chu na lung ka li. Na ngau na kichai. Kei jong 1986 February 20 a chun Missa bon kati a, tuchan geiya katham lou chu. Hallelujah. Mi a dinga jong sanction kabol pi. Kanun jong sum athum a ipi nachoh na ham. Sei masa. Khaini ham, dumu ma i ding la sanction. Neh thei ding cha lou na ding mang le, kape ding le ta. Neh thei chon le kape. Khamna thei chon nga sanction le. Kitah ngai Jesu te ho. Hia chu, nga le chu na ngah ding nei, na ngah lou, na ngah lou thu chu. Adi di sei u te. Nga le chun chi chun, Khaini kok ta chu, ngai chu chu, ni nang ta ni. Secretary ho jong chu, nang na ka chi a, nang pa, nang pa na ka bol chu la. Mi khat in, in nil na lai. Lungsung ko he. Ni a jouse chu tolanga po ne ti Pakai Jesu teaching khan. Best. Na ni a hi gel lou te ama le ma automatically a hung ham ka ti le. Ka gel a, ka duchat a ka bol chu. Na lungthim a hung kon lou. Na lungthim jo masa hi lou. Chu jo na la a chu te ka ti le. Ku ti di mu chu ba. Kong thei dan na. Lungsung, lungsung, lungthim lou. A lunga hung kon jouse cha bol lou chu na. Physical lia ki bol chu. Practical. Na lunga chu imacha gel lou pi ai phung a ti lou. Thil na bol ding mi na tha u jong le pun, pam idea policy lou. Na guchat ding jong la idea jat jat na bol. Thu na sei ding jong le na gel tu chan na bol. Na lungsung a bol lai. A bol ba hung ko hung ki hung lou ni ha ha ji ji. Achu, thenna kiti hi, midang pumpin, iman diu ahi. Ithen then diu in tao. Oh. Gamsunga lengvaipo ho, thunei vaihom ho, tengle, isopi ho, Burma gam, tengle Bangladesh a, India sunga, genthei lengvai ho dingin. Nunao chapang genthei lou a gel tao ti tunin Pathen koma na. Imo thi thi lou na ding din, athi ho jong vangam chena ding din, bin thana nei ding din tao. Lasa, na. Na thao chok ta. Lasa tin, ka sei chu ai te ko chu, kan repeat ta lou de o. Lasa tin, na lam ka ha. Tu lai lai ha sa ding ngai. Sum van man nom kun khat sa te lasa. Mipi ho, mipi ho. Hitin bol tau te. Hitin bol te, la hi nom tan sau tin, achaina tau tin, Pu PS in, achaina hi jeng ni, isa nga pha pha chu kikhan hi jeng ni. Taona chaina kati, mipi taona, Pu PS in na. Hichu, i kimakhan u lang la kho kati na. Alem lunggu, alem pau anga koi su. Leiset umdan lungset na akhen tauve. Mitheng lhachaten kipana asauve. Hallelujah. Jesu vahchoi un. Amen. Chuteng le, gamsung vathen le, pumpi vai nei thei ding, Bangladesh, Burma,